A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh diuc mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnangv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hnamv nyei. Mbuo horpc nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horpc meih fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv, ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Orn hnoi mbuo gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac orqc. Nor mienh muoz-doic, yie gengh nyei a'hneiv haic duqv daaih juangc jienv caux mienh muoz-doic doqc Ziouv nyei waac. Se Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun maengc mbuo orqc. Nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov Ziouv liouh jienv Ziouv nyei waac bun mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc. Ih hnoi mbuo aengx mangc borqv jienv mingh caux yiem naaiv Maako Sou 6 zaang, jiex daaih wuov hnamv jienv oix ziangx wuov naaiv wuov Maako Sou 6 zaang aqv. Mv baac mv gaengh ziangx nor, hnangv naaiv mbuo aengx maaih buo yiemc nor mbuo doqc mingh naaiv buo yiemc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv orqc. Hnangv naaiv orqc, naaiv Maako Sou 6 zaang 53 mingh taux 56 naaiv gorngv, Yesu mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ziouc taux Ge^ne^saa^letv Deic. Dingh jienv nzangv wuov, cuotv nzangv wuov zanc mienh zieqv duqv Yesu, ziouc tiux mingh gormx wuov norm deic-bung. Ninh mbuo haiz gorngv Yesu yiem haaix, ziouc zorqv jiuc gaeng butv-baengc mienh mingh taux wuov. Maiv gunv Yesu mingh taux haaix norm domh mungv fiuv-laangz fai ndeic-liuh jorm, mienh dorh butv-baengc mienh mingh bueix wuov hei horngc, tov Yesu bun baengc mienh kungx hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv. Haaix dauh hluo zuqc, baengc ziouc longx mi'aqv. Dongh mbuo oix mangc Ziouv nyei waac mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex laengz zingh haic Ziouv bun naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, bun yie mbuo jiu tong caux Ziouv nyei jauv ndo jienv njiec. Ziouv aac, nor tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv naaiv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv ganh nyei waac bun jienv yie mbuo liuz, aengx bun jienv Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Ih hnoi yie yiem naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei nouh beiz. Tov Ziouv Tin-Hungh longc haaix joux waac dongh Ziouv oix bun yie gorngv cuotv ih hnoi, bun yie gorngv bun joux-joux waac horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei jiex daaih wuov, Ziouv Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh yiem wuov ngaanc uix 5000 dauh mienh liuz, Ziouv Yesu gaanv beqv jienv ninh nyei sai-gorx bieqc nzangv mingh. Liuz Ziouv Yesu fungx heuc mienh orqc nzuonx aqv. Ziangx liuz Ziouv Yesu za'naaic mingh wuov lengh nyei daux gaux. Ziouv Yesu mv duqv caux wuov Ziouv nyei sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv mingh. Naaiv sai-gorx mbuo ninh mbuo buangh zuqc domh nziaaux daaih wuov buonc ninh mbuo, nor ninh mbuo gengh nyei kouv haic nzangv, se aav lamh daaih mbienv naaiv haeqv ninh mbuo. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo gengh nyei kouv aqv. Ziouv yaac buatc gorngv ninh mbuo se za'gengh nyei qiemx zuqc Ziouv. Naaiv naaiv orqc, Ziouv za'naaic yangh mingh lorz ninh mbuo, lorz ninh mbuo. Mv baac Ziouv yaac mv zeiz mbuox ninh mbuo gorngv, O, mv dungx gamh nziex, yie daaih aqv, yie daaih tengx meih mbuo aqv. Mv zeiz orqc. Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu oix yangh jiex ninh mbuo. Nzunc hnoi ninh mbuo buatc Ziouv Yesu yangh jiex ninh mbuo nor, ninh mbuo gauh haeqv ninh mbuo, ninh mbuo laaic duqv benx janx-daic nor, ninh mbuo nauc-nauc nyei heuc. Ziouv ziouc mbuox ninh mbuo gorngv, Naaiv se yie, yie meih mbuo nyei Ziouv aqv. Dongh wuov uix 5000 dauh wuov, dongh wuov jiex daaih wuov, yie heuc nziaaux dingh, nziaaux yietc dingh wuov. Naaic Ziouv Yesu ziouc bieqc nzangv caux ninh mbuo yietv laamz bieqc nzangv nor, nziaaux ziouc naaic dingh mi'aqv. Mv nzunc Ziouv Yesu mv zuqc mbuox nziaaux dingh aqv. Naaiv gorngv Ging-Sou gorngv Yesu mbuo, ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn taux wuov Ge^ne^saa^letv Deic nor, ninh mbuo dingh nzangv wuov. Naaic orqc, cuotv nzangv wuov zanc nor, mienh ziouc naaic zieqv duqv naaiv se Ziouv Yesu dongh wuov uix mienh 5000 dauh longc, za'gengh yaac longc i dauh mbiauz caux biaa ndunh njuov hnangv nor. Hnangv naaiv aqv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv ninh mbuo tiux jienv mingh gormx wuov norm deic-bung. Liuz ninh mbuo haiz gorngv Ziouv Yesu yiem haaix nor, ninh mbuo ziouc naaic zorqv giuc gaeng butv baengc mienh mingh taux wuov nor. Naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Da'yietv mbuo buatc gorngv se ninh mbuo zanc-zanc zimh mangc jienv Ziouv Yesu nor, ninh mbuo ziouc naaic yietv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv se Ziouv Yesu aqv nor orqc. Mbuo ni, mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu, mbuo mv hiuv Ziouv Yesu nor, mbuo zuqc daaih doqc Ging-Sou. Orqc, mbuo gunv doqc Ging-Sou, mbuo gunv hiuv duqv Ziouv. Meih duqv doqc wuov loz-ngaengc waac yietc zungv nzengc mi'aqv fai? Nor, maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo hnamv gorngv, Ov, naaiv loz-ngaengc waac mv zuqc njaaux. Yie mbuo jiu-baang fin-saeng yaac mv njaaux. Liuz weic zuqc fin-saeng mv duqv hoqc ni. Hnangv naaiv orqc, mv baac mbuo hiuv nyei, yiem wuov loz-ngaengc waac naaic 39 buonv naaiv gorngv taux Ziouv Yesu camv haic. Nor mbuo gunv doqc wuov loz-ngaengc waac naaic, mbuo gunv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Naaiv aqv, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu benx haaix dauh nor, mbuo ziouc hnangv haaix nor? Hnangv naaiv deix mienh nor, ninh mbuo mingh zorqv jiuc daaih mingh gaeng butv baengc mienh, mingh lorz mingh taux wuov Ziouv Yesu. Nor mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv wuov dauh. Mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv aqv, mbuo nyei gong aqv, mbuo mingh zorqv jiuc orqc, longc dongh wuov haih tengx mienh wuov dorh ninh mbuo daaih taux Ziouv. Se mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo maaih haaix nyungc mbuo dorh mingh longc orqc. Ih jaax hnoi nor mbuo longc mbuo nyei cie, niouv cie mingh. Maaih deix mienh maaih cie mbuo niouv mingh orqc, mv maaih cie maaih zaux mbuo yangh mingh. Hnangv nor dorh mienh daaih lorz Ziouv, mbuo jangx taux ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux nyei jauv. Liuz 56 naaiv gorngv, maiv gunv Yesu mingh taux haaix norm dorngx, orqc, mungv faix, domh mungv, fiuv-laangz fai wuov ndeic-liuh njormh, mienh yietc dorh butv baengc mienh bueix jienv wuov hei-horngc, ziouc tov Ziouv Yesu. Tov Ziouv Yesu hnangv nor, tov bun ninh mbuo hluo zuqc Ziouv Yesu nyei lui-juoqv hnangv. Nor mbuox Ziouv Yesu, tov korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo hluo zuqc Ziouv nyei lui-juoqv oc. Nor aqv, haaix dauh hluo zuqc nor baengc ziouc longx mi'aqv. Ih zanc naaiv maaih ziex dauh mienh muoz-doic yaac yietv butv baengc nor daaih tov mienh daux gaux, tov jiu-baang daux gaux, tov daux gaux weic bun ninh mbuo nyei baengc duqv longx. Orqc, mienh muoz-doic, longc jienv jiex mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Orqc, baengc zoux bun mbuo daic. Liuz lingh wuonh nyei baengc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv, mv maaih Ziouv Yesu tengx nor, mbuo nyei lingh wuonh ziouc zuqc mietc zuqc daic. Hnangv naaiv, orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo daaih muangx Ziouv nyei waac, liuz Ziouv nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv, hluo mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv haiz, o, naaiv se gengh nyei zien haic. Orqc, Ziouv nyei waac koi mbuo nyei m'zing duqv buatc taux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix duqv njoux mbuo zuqc daaih lorz Ziouv. Naaiv mbuo buatc naaiv deix mienh muoz-doic ninh mbuo dorh ganh dauh daaih lorz Ziouv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv mi'aqv. Ninh mbuo yaac duqv Ziouv zorc ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo za'naaic daaih lorz Ziouv. Fih hnangv orqc, mbuo tov orn mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc mingh lorz Ziouv. Mingh lorz Ziouv, mingh jiu-baang weic muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mingh taux wuov jiu-baang, mbuo mv zeiz qaqv gorngv waac fai njormh, mv baac bun mbuo mbenc jienv hnyouv mingh muangx Ziouv nyei waac. Mingh lorz Ziouv se mbuo yiem biauv mbuo yaac koi Ging-Sou doqc, naaiv yaac fih hnangv nyei mbuo lorz Ziouv. Orqc, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac hluo taux mbuo nyei hnyouv mingh. Mv zeiz gorngv doqc weic bun mbuo hiuv yiem nqorngv-famv hnangv, mv baac hluo caux mbuo nyei hnyouv orqc. Naaiv deix mienh muoz-doic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo qiemx Ziouv, Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo duqv longx, ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 3 gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx daaih bun Ziouv Yesu zorc baengc hnangv nor, mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh gunv mbuo, mbuo ziouc mv maaih orn-lorqc. Mv baac mv deix mienh nor, ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zorc baengc liuz, liuz ninh mbuo zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv nor, ninh mbuo zaqc gengh nyei maaih zien orn-lorqc haic. Naaiv lungh ndiev mbuo mv haih duqv lingh wuonh nyei fuqv, ninh mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, oix liemh sin zaangc nyei fuqv caux lingh wuonh nyei fuqv. Mv baac ziex nzunc naaic mbuo mv haih duqv sin zaangc nyei fuqv hnangv mbuo oix duqv, hnangv mbuo tov Ziouv weic haaix diuc? Weic zuqc gauh camv naaic gorngv mbuo duqv naaiv sin zaangc nyei jauv, maaih nyaanh camv, maaih baengh orn nor, mbuo za'naaic leih nqoi Ziouv. Hnangv nor orqc, naaiv I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc orqc, ninh mbuo benx nouh kouv haic yiem I^yipv, nyiemv jienv tov Ziouv, Ziouv bungx nqoi ninh mbuo, Ziouv mbenc ziangx Kaa^naa^an Guoqv bun ninh mbuo, norm guoqv zuangx ga'naaiv yaac longx haic bun ninh mbuo yiem. Mv baac ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo zornc duqv zinh nyaanh Tin-Hungh ceix fuqv wuov, ninh mbuo dorh daaih zoux miuc-fangx miuc-mienv daaih daaih baaix. Ziouv mun hnyouv haic. Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, orn ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo yaac mv muangx, ninh mbuo ziouc zuqc Ziouv mborqv njaaux. Oix I^saa^laa^en Mienh gaax ninh mbuo mv maaih deic-bung. Mbuo mv hiuv orqc, mbuo Iu-Mienh, mv baac mbuo mv maaih deic-bung. Jiex daaih wuov mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc, fai weic zuqc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mv muangx Ziouv fai? Nor mv baac ih zanc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, aengx bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo. Mbuo zipv Ziouv nyei waac, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo se duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Nor naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, bun mbuo gengh nyei daaih lorz Ziouv. Ziouv mbuox mbuo gorngv bun mbuo zuqc lorz Ziouv nyei guoqv ndaangc, se lorz Ziouv ndaangc, liuz Ziouv oix ceix fuqv nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx nyei bun mbuo. Nor orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnamv Ziouv. Mv nzunc hnoi nor, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov sin zaangc nyei fuqv nor, mbuo ziouc mv guangc Ziouv. Mbuo ziouc dorh zinh nyaanh lo haaix dongh wuov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv daaih wuov mingh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo maaih sin zaangc henv, mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, zoux nyungc-nyungc weic Ziouv. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dongh wuov mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo duqv Ziouv zoux mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc mi'aqv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei yiem weic Ziouv liuz, dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ganh dauh orqc. Mbuo horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv, ziex duqv ninh nyei en-zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv, maiv maaih haaix nyungc. Ih zanc mbuo aengx mangc da'cietv zaang orqc, jangx mbuo duqv buatc wuov mienh muoz-doic ninh mbuo maaih hnyouv hnamv ganh dauh zeiz nyei fai? Ninh mbuo zimh lorz jienv Ziouv Yesu mingh, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix nor, ninh mbuo dorh jiuc mingh ndaam butv baengc nyei mienh bun Ziouv Tin-Hungh zorc nor orqc. Ninh mbuo tov bun wuov butv baengc nyei mienh hluo Ziouv nyei lui-juoqv hnangv ziouc longx, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Liuz mv baac ih zanc nor mbuo daaih mangc njaaux leiz nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv leiz nyei mienh ninh mbuo hnangv haaix nor. Naaiv aqv, nor mbuo mangc oc, yiem naaiv Maako Sou da'cietv zaang da'yietv mingh taux 13 orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gapv zunv Yesu wuov. Ninh mbuo buatc maaih deix Yesu nyei sai-gorx nyanc hnaangx nyei ziangh hoc maiv ei Faa^li^si Mienh nyei leiz-nyeic nzaaux buoz ndaangc ziouc maaih uix. Faa^li^si Mienh caux yietc zungv Yiutai Mienh ei ninh mbuo nyei ong-taaix nyei ei-douh zaux, maiv ei leiz-nyeic nzaaux buoz, ninh mbuo zungv maiv nyanc hnaangx. Mingh hei nzuonx daaih, se gorngv maiv ei leiz-nyeic nzaaux buoz ndaangc, ninh mbuo maiv nyanc hnaangx. Gorngv i nzunc orqc, Ninh mbuo maiv ei, ninh mbuo mv nyanc hnaangx, maiv ei maiv nyanc hnaangx, se nyei a'leiz se jienv haic. Aengx meih camv nyungc leiz ninh mbuo oix zuqc gan, oix zuqc ei leih nyeic nzaaux, caeng-yienv caux dongh siqv jaa-sic. Laengz zingh Ziouv, ih zanc mbuo mv zuqc hnangv naaic ei jienv zoux kouv haic orqc, nzangc yienv yaac zuqc ei jienv leiz naaiv gengh nyei kouv aqv. Da'hmz gorngv, Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc naaic Yesu, Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv gan ong-taaix nyei eix-doh zoux? Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei buoz maaih uix yaac maiv nzaaux. Yesu dau ninh mbuo, mangc gaax oix zuqc Yesu naaiv dau, Douc waac mienh I^saa^yaa gorngv duqv horpc meih mbuo beih zaqc hnyouv nzutv nyei mienh. Ninh fiev jienv gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liepc daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. Meih mbuo guangc Tin-Hungh nyei leiz-latc aengx longc meih ganh liepc daaih nyei eix-doh. Yesu aengx gorngv, Meih mbuo guaih mbiaangx nziaaux cingx daaih guangc Tin-Hungh nyei leiz-latc weic ei jienv meih mbuo ganh nyei eix-doh zoux. Weic zuqc Mose gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, yaac gorngv, Haaix dauh zeux ninh nyei die fai maa, oix zuqc daix wuov dauh guangc. Mv baac meih mbuo gorngv, Se gorngv maaih laanh mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv haih longc tengx ninh nyei die fai maa, mv baac ninh gorngv, Naaiv se Ko^laa^mbaan, eix leiz se fungx bun Tin-Hungh mi'aqv, meih mbuo ziouc maiv bun ninh zoux haaix nyungc tengx ninh nyei die fai maa. Meih mbuo hnangv naaic gan meih mbuo nyei eix-doh zoux ziouc bun Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Aengx meih camv diuc jauv meih mbuo yaac fih hnangv nyei zoux. Orqc, mbuo buatc a'jangc wuov baeqc fingx mbuo hnamv mienh, ninh mbuo tengx mienh mv zuqc Ziouv hemx. Mv baac ih zanc naaiv, naaiv deix njaaux leiz nyei mienh zuqc Ziouv hemx aqv. Naaiv orqc, weic haaix diuc? Naaiv Faa^li^si Mienh njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, daaih gapv zunv Ziouv Yesu wuov, ninh mbuo daaih, ninh mbuo oix daaih gox Ziouv Yesu, oix daaih gorngv se meih nyei sai-gorx mv ei jienv leiz zoux, dongh wuov yie mbuo ei jienv daaih wuov, mbuo yaac se hnyouv mv ei jienv zoux nor orqc. Naaiv ninh mbuo daaih saaix ninh mbuo nyei cong-mengh, ninh mbuo daaih gorngv Ziouv hnangv wuov ninh mbuo mbuox Ziouv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Ziouv Yesu daaih njaaux leiz maaih ziex dauh gan jienv, Ziouv zungv mv hiuv duqv haaix nyungc leiz zien saah nor, ninh mbuo hnangv naaic hnamv. Nor maaih ziex nzunc mbuo daux gaux mv baac mbuo hnangv naaic, mbuo mbuox Ziouv zoux wuov zoux naaiv nyei zien-zien orqc. Ziouv Tin-Hungh hiuv ndaangc yaac gorngv Ziouv Tin-Hungh horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih daux gaux horpc, mbuo haih hiuv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, mbuo cingx daaih haih caux Ziouv Tin-Hungh gorngv duqv horpc. Gorngv duqv horpc nyei a'leiz se hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor caux Ziouv gorngv. Nor Faa^li^si Mienh aengx caux jienv njaaux leiz mienh, mv deix mienh se haaix dauh? Mv deix mienh ninh mbuo longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei leiz, longc ngaengc waac dongh wuov Mose fiev daaih wuov, Ziouv Tin-Hungh longc Mose fiev daaih wuov, ninh mbuo hoqc longc ngaengc waac, Lewi Sou wuov deix jauv wuov, nzamc leiz-latc nyei waac, ziex nyungc ninh mbuo hoqc daaih longc jienv haic. Ninh mbuo caeqv cuotv daaih mv nangc caux wuov baeqc fingx lengc jeiv nyei dongh wuov ganh fingx mienh, mv zeiz benx wuov I^saa^laa^en Mienh wuov. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv ganh fingx mienh se laih hlopv haic. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo mingh hei nor, ninh mbuo mv hiuv gorngv se ganh fingx mienh mingh nanv liuz biouv, nanv liuz yaac mv maaiz, aengx bungx njiec. Liuz mv nzunc hnoi nor ninh mbuo aengx mingh nanv. Hnangv naaic nor ninh mbuo nyei buoz zanc maaih uix nyei. Ninh mbuo nzuonx daaih nor ninh mbuo zuqc nzaaux buoz nor. Ging-Sou gorngv jangx wuov, se gorngv ninh mbuo mv nzaaux buoz nor ninh mbuo mv nyanc hnaangx aqv nor. Ninh mbuo zuqc ei jienv hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo zoux nyei mv zeiz gorngv nzaaux buoz bun buoz nzengc. Ninh mbuo nzaaux nyei ninh mbuo zoux ei leiz, ninh mbuo nyei leiz. Nor naaiv se hoic gau ninh mbuo hnyouv sie gau. Mbuo mingh mienh nyei biauv, mienh mv bou wuom daaih bun mbuo nzaaux buoz, mv duqv nzaaux buoz, nyanc hnaangx yaac mv duqv nyanc, naaiv gengh nyei kouv haic naaiv ei leiz zoux. Liuz naaiv orqc se Maako naaiv ninh fiev porv mengh bun ganh fingx mienh, dongh mv zeiz I^saa^laa^en Mienh wuov bieqc hnyouv. Dongh Maako fiev Ging-Sou naaiv, Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv, faaux tin-dorngh mi'aqv. Liuz nqa'haav Ziouv Tin-Hungh gong-mienh cingx daaih fiev Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, dongh Ziouv Yesu faaux lungh mingh yiem wuov Gong-Zoh sou da'nyeic wuov, Ziouv Tin-Hungh fungx Ziouv Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih caux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc, hnangv Baulo fin-saeng wuov ninh mingh zunh kuv fienx bun ganh fingx aqv. Nor Maako ninh yaac caux jienv wuov Baulo fin-saeng mingh zunh kuv fienx nyei. Mv nzunc hnoi naaiv, naaiv ninh fiev naaiv fienx naaiv, ninh yaac fiev mv zeiz gorngv bun taux Yiu hnangv, ninh bun caux dongh wuov mv zeiz benx Yiu nyei nor, ninh yaac zuqc porv mengh gorngv se naaiv Yiu nyei leiz-fingx nor, ninh mbuo oix zuqc nzaaux buoz hnangv haaix nor nzaaux. Ninh mbuo maaih leiz-nyetv leiz-nyeic nyei nzaaux oc. Mv zeiz guaih nzaaux paeqv paeqv daaih fengx fengx hnangv, mv baac ninh mbuo nzaaux liuz naaic, o faaux hlang nyei, bun wuom ndiepv ndiepv nyei njiec caux wuom nqaai. Hnangv nor naaiv gengh nyei kouv haic. Orqc, naaiv ninh mbuo hnangv haaix nor, Ziouv Yesu daaih, Ziouv Yesu njaaux Ziouv nyei waac mv zeiz gorngv dauh mienh liepc daaih njaaux nyei jauv liuz lengc jeiv nyei naaiv hnangv nor naaiv mv lamh longc zeiz nyei fai? Se gorngv nzaaux buoz weic buoz la'hlopv mingh nyauv hnaangx nyanc liuz dangh za'naaic zoux bun ga'sie fiev nor, naaiv se ganh nyungc nyei orqc, mv baac ninh mbuo zoux benx leiz hnangv nor orqc. Naaiv nor, ninh mbuo hnangv naaic daaih naaic gorngv Ziouv Yesu orqc, gorngv se meih nyei sai-gorx zoux hnyungv mv ei jienv wuov leiz zoux hnangv naaic orqc naaic. Nor aengx hieh nyungc se Faa^li^si mienh fai deix njaaux leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc Ziouv nyei Ging-Sou, doqc Ziouv nyei Ging-Sou liuz ninh mbuo aengx fiev daaih. Ninh mbuo aengx fiev leiz camv gau. Naaic deix leiz naaic longc jienv fih hnangv caux Ziouv Tin-Hungh nyei leiz fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo fiev nyei se Ziouv Tin-Hungh mv longc ninh mbuo fiev. Ziouv nyei Singx Lingh yaac mv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv orqc, zuqc nzaaux buoz hnangv naaiv naaiv ziex nyungc nyei. Liuz mbuo ziex nzunc mbuo buatc taux Ziouv Yesu hemx njaaux leiz nyei mienh gorngv wuov Faa^li^si mienh se weic naaiv aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv se naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic leih duqv yie go haic. Hnangv wuov I^saa^yaa Ziouv nyei douc waac mienh gorngv nor, naaiv deix mienh ninh mbuo kungx ei jienv leiz zoux hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv zaux. Weic zuqc nzaaux buoz, bun buoz nqaai, naaiv se mv guenx zuqc mbuo nyei hnyouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv zeiz nyei fai? Naaiv ninh mbuo mv oix Ziouv nyei waac, ninh mbuo fiev daaih oix ei jienv leiz zoux. Aqc duqv nyei, naaiv zoux naaiv leiz naaiv aqc duqv nyei, mv baac mienh naaic oix ei jienv hnangv naaic zoux nyei. Nor mbuo buatc ziex dauh orqc, mbuo mingh zoux leiz-baaix nor mbuo ei jienv leiz zoux. Nyanc hnaangx daaih daux gaux, ei jienv leiz zoux hnangv. Cuotv liuz mv nyanc hnaangx nor mv daux gaux aqv. Nor maiv zeiz orqc, mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc yiem hnyouv cuotv daaih. Nor naaiv aqv, ganh fingx mienh ninh mbuo baaix zaangc ninh mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo zoux nyei yiem ga'nyiec hnangv. Nor orqc, nor mienh muoz-doic yie duqv maaih qangx mingh wuov Maa^li^yaa nyei jiu-baang nyei doic ninh mingh. Naaiv jiu-baang naaiv yie oix mingh mangc, oix mingh hoqc mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Nor gengh buatc ninh mbuo zoux nyei jauv ei jienv leiz hnangv. Orqc, ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo gueic njiec njaaux leiz wuov dauh wuov, ninh mbuo daaih doqc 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 hnangv, liuz ninh mbuo yaac ei jienv gorngv hnangv. Zoux benx leiz nzengc yietv cuotv daaih nor daaih maiv haaix nyungc aqv, mv baac ninh mbuo bieqc mingh weic ninh mbuo hnamv jienv naaic se ninh mbuo oix duqv wuov Maa^li^yaa ceix fuqv bun ninh mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo ganh ni, mbuo mv dungx mangc mienh orqc, mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo ei jienv leiz zoux hnangv. Mbuo baaux nzung ceng Ziouv mbuo kungx longc mbuo nyei nzuih hnangv fai? Ziouv Yesu gorngv jienv orqc, yiem Yo^han Sou da'4 zaang wuov, Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh lorz mienh dongh wuov ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv wuov se mingh zoux leiz-baaix fai mbuo nor gorngv yaac duqv orqc, yaac zeiz nyei orqc, se yiem hnyouv zoux cuotv daaih longc Singx Lingh se orqc bun Ziouv Tin-Hungh dorh. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv naaic ei jienv mbuo nyei leiz zoux, mbuo mingh maaih baav jiu-baang mbuo mingh taux naaic gengh nyei ei jienv leiz zoux naaic nqaai nqaai nyei. Mv baac mbuo zoux gau nor mbuo zoux gau guenx mingh mbuo ziouc mv haiz haaix nyungc aqv. Naaiv mbuo zuqc faix fim orqc, maaih ziex norm jiu-baang naaic zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv nyei jauv naaic zungv maaih Ziouv yiem aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux ei leiz hnangv. Njaaux leiz nyei mienh yaac njaaux benx leiz hnangv. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Ziouv Tin-Hungh gorngv se meih mbuo guangc Tin-Hungh nyei leiz, mv baac mbuo ganh liepc leiz daaih mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo gauh oix dongh ninh mbuo ei jienv zoux. Se gorngv haih nzaaux buoz duqv mienh mangc duqv buatc ni orqc, mienh mangc buatc, naaiv ninh gengh nyei longx haic, benx kuv mienh haih ei jienv leiz zoux nor. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc hnyouv nor, ninh mbuo zoux nyei yiem beiv zaangc zoux cuotv daaih hnangv naaiv hungh hec nyei bun mienh buatc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv caeng hlo gau aqv. Ziouv Tin-Hungh cingx daaih gorngv ninh mbuo se beih zaqc hnyouv njuotv. Naaiv orqc, hnyouv ganh nyungc, ninh mbuo zoux cuotv daaih se ganh nyungc. Naaiv ih hnoi mbuo buatc i yiemc Ging-Sou naaiv, buatc naaiv gorngv se wuov baeqc fingx mienh, pou-tong nyei mienh, mv zeiz njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv ganh dauh dorh ganh dauh daaih lorz Ziouv. Mv baac naaiv njaaux leiz nyei mienh naaiv ninh mbuo maaih hnyouv maux, maiv gunv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei leiz, mv baac hnangv haaix nor maiv tengx ninh mbuo. Nor mienh muoz-doic mbuo doqc Ging-Sou oc, maaih deix nor mbuo haiz, yie hiuv aqv, gaux aqv, liuz maaih hnyouv ceng-hlo. Naaiv aqv, maiv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo zuqc zatv hnyouv daaih yaac dorh daaih longc. Nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo maaih hnyouv, mbuo maiv haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yiem hnyouv zoux naaic gengh nyei aqc nyei, mv baac mbuo haih zoux duqv, mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo oc. Mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maaih hnyouv oix zoux nor, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv, Aav, naaiv yie nor zoux duqv orqc. Nyungc zeiv jiex daaih, yie maaih norm leiz-baaix yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, yie taux dauh mienh muoz-doic ninh zoux gong nor, ninh gengh nyei hmien naaic biei dauh biei nyei, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux gong nor, mbuo haiz kouv gau aqv. Nor yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv korv-lienh ninh, haih hnamv ninh duqv. Naaiv mv zuqc hnoi yie niouv jienv cie nzuonx, ninh gorngv, Aav, ih hnoi yie haiz hnyouv njien-youh gorx, yie yaac haiz zipv ninh duqv. Orqc, gengh nyei buatc ninh hmien maiv maaih maiv hmuangx, mv baac sueih ninh oix hnangv naaiv zoux yaac sueih ninh, mv baac maaih hnyouv korv-lienh ninh nyei. Zieqv duqv gorngv naaiv se Ziouv nyei Singx Lingh tengx aqv. Nor hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo zoux ei Ziouv nyei waac. Mv dungx kungx oix hiuv, mv dungx muangx gau Ziouv nyei leiz benx leiz mingh, mv ei jienv zoux orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih mangc yiem naaiv Maako Sou da'7 zaang borqv jienv yiem 14 mingh. Nor gorngv mbuo maaih qangx mbuo doqc ndaangc yaac longx haic nyei. Nor laengz zingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv nyei daaih jiu tong yiem naaiv, yaac lomh nzoih nyei daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv zeiz gorngv kungx a'hneiv nyei muangx hnangv, mv baac a'hneiv nyei ei jienv zoux. Nor orqc, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Da'nyeic nzunc aengx buangh jiex. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv ceix mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。